Fflapjacs y fas dy ti fe? Ie, fflapjacs, gyda blas coffi trwyddo fe, ond wedyn beth sy'n wahanol am rein yw ni wedi gwneud icing coffi i fynd ar ben nhw. So jyst i wneud nhw bach fwy special yn dy fe. Reit, okay. Felly mae bowlen mawr o geirch dy fi fan hyn, rhyw 350 gram dy fi yn y fowlen fan hyn nawr. A na gyd sy'n eisiau wneud nawr yw toddi'r cynhwysion glib da'i gilydd ar llwys y miw. Mae fe'n rwydd iawn i wneud fflapjac ydw e. Felly fan hyn nawr, yn y sosban, mae 275 gram o fenyn wedi bod yn toddi fan hyn dy fi. A at hwnna, fi'n mynd i ychwanegu yr sirop eiraidd, rhyw 100 gram o hwnna. Mae rai ni gael hwnna yn y fflapjac, mae hwnna'n draddodiadol wastod yn yr site, ti'n gwybod ydw fe? Felly mae hwnna i gyd yn mynd mewn nawr fanna. A wedyn y blas y coffi. Nawr te, mae eisiau rhyw 100 ml o goffi yno chi. Gallwch chi naill ai ddefnyddio'r coffi instant a jyst toddi hwnna mewn rhyw 100 ml o ddŵr. Neu os mae yna beiriant â chi, gallwch chi wneud fel rhyw fath o espresso a wneud hwnna. Ti eisiau wneud yn eitha cryf, Mae eisiau fe'n gryf i'r blas i ddod trwyddo, ti'n modd? Felly mae hwnna'n cael ei arllwys mewn nawr. So mae fe lot fwy glib na fflapjac arferol, yn dy fe, ti'n gwybod? A wedyn, siwgr brown tywyll, eto i gadw'r blas gyda'r coffi neu blas eitha caramel sy'n eitha neis ydw fe, ti'n bo? So jyst gadael hwnna i doddi nawr, am eiliad fach, a fi mlaen nawr fan hyn i dorri'r cnau. Nawr, cnau Pecan i fi wedi defnyddio fan hyn eddi, ond yn draddodiadol falle gallwch chi defnyddio cnau Ffrenig ydw fe, ti'n bo? Ond gallwch chi eto amrywio hwnna'ch hunan. Jyst malu reina fyny fanna nawr, a wedyn arllwys hwnna mewn i'r fowlen hefyd. Ddim eisiau bod rhy ofalus yn nhw, just tonni nhw fach. Na, fi ddim yn licio pethau rhy bach, mae'n gorfod y waith i dorri. Mwyn cael bach o ansawdd gwahanol trwyddo fe hefyd, Felly, con i fan hynna, mae hwnna'n barod dyn ni. A fel o'n i'n gweud, achos mae hwn yn gymysgedd eitha glib, mae eisiau ni ychwanegu bach o flawd i hwn hefyd, achos mwyn cadw mwyn i ni gallu torri dy fe. Felly mae 100 gram o flawd plaen dy fi mynd mewn i hwn hefyd, sydd ddim yn draddodiadol mewn recite fflapjac, ond fel fi'n gweud, mae'r coffi dyn ni fan yna, so mae eisiau ni dewhau hwn ychydig, ti'n bod? Felly cymysgu hwn i gyd, a wedyn tin wedi leino fan hyn dy fi, rhyw 25 cm i 20 cm, papur gwrsaim. Mae'r ffwrn mlaen dy fi 180 tymerau Celsius nwy 4. A na gyd sy'n eisiau gwneud yw coginio hwn am ryw 25 munud wedyn. So, dim yn hir iawn. Mae'n ddigon roedd fyna nawr, yn diwedd? Mae'r saith fflapjac mor neis i wneud, ti'n wneud eitha lot o fe hefyd, a mae fe'n rhywbeth sydd yn cadw mewn tin, dy fe. Mae'r gwynt yn lyflu. Yn diwedd. Gallai ti newid hwn hefyd i wneud e fwy hafedd a ychwanegu fel mafon neu rhywbeth, Mae lot o opsiynau gwahanol, os dim rhaid wneud un arferol, yn dy fe, Be, roi mafon yn y bowlen a fan'na, cysgu fe trwyddo? Ie, fresh, a wedyn falle wneud icing mafon yn hytrach na, fi wedi bod meddwl am syniadau gwahanol nawr. So, mae fe jyst yn neis wario rownd y syniadau gwahanol, dy fe. Felly, mae hwnna nawr, mewn â ni, yn 25 munud yn y ffwrn, a gadael hwnna i oeri wedyn yn amlwg cyn i ni ddechrau roi'r icing ar ei benne. So, dyma fe nawr, mae wedi bod yn y ffwrn, dyn ni a mae fe wedi oeri. Nawr te, mlaen i'r icing. Mae 350 gram o siwgr icing dy fi fan hyn. Fwy o goffi a bach o fenyn, So mae 85 gram o fenyn fan hyn wedi doddi. Ychwanegu hwn nawr. A mae hwn yn mynd i wneud icing eitha llyfn, ti'n gwybod? Fe jyst ofyn, Catrin, efe menyn hall neu menyn heb halen ti fanna? Neu dwi'n gwneud gwaniaeth? Sim gwaniaeth. Mae pethau melys wastad yn neis cael rhywbeth bach hallt y fe hefyd. Mae menyn hallt yn gweithio. Ond, mae naill llain yn iawn, y fe. A wedyn, bythdi 2 lwy neu 3 llwy fwrdd o coffi wedyn eto. Yr un coffi a sydd wedi mynd mewn wrth gwrs i'r fflapjac. A jyst cymysgu hwnna wedyn tan bod ni'n neud icing weddol trwchus a llyfn te. Bydde fe'n syniad da wneud hwn tra bod y menyn a'r coffi falle'n gynnes. Achos, gallai ti weld nawr, mae sglein hyfryd i'r icing fan hyn nawr. A wedyn, na gyd sy'n eisiau wneud yw arllwys yr icing wedyn ar ben y fflapjac.
Ond se ti'n gallu, se ti'n moyn jyst gadael y fflapjacs fel ma fe, lle ti fita nhw fel ma fe'n blaen, lle ti? Gallet. Ond unwaith wneud i flasu gyda'r wel, yr icing ar ben, fi'n credu falle bod e'n... Mae ti'n mynd i droi nôl wedyn? Na, ond fel ti'n gweud, mae fe'n neis, a falle bod e'n fwy iachus heb yr icing, so, ond mae'r icing yn ffein, mae rhaid fi weid. Mae wedyn i bod rhaid ni dwi'n mynd Ti'n beth, dwi'n meddwl heddiw yw'r flwyddyn perffaith i fi, achos ffitas yw'n hoff fwyd a unrhyw beth gyda coffi yn hoff pwdin. Ond mae win-win i ti heddi. Mae'n win-win i fi heddi. O, ffantastig. Ie, werth i ni drio, de. Triwch hwnna i weld beth chi'n meddwl nawr te. Neis. Mae be, ti'n iawn. Mae fe'n... Sa'n moyn yn blaen. Ydy, mae fe'n newid y fflapjac, ydw e. Ti'n modd i rhywbeth bach fwy special wedyn. Ond beth sy'n neis wedi, so ti di... Ti'n morod, ti'n bach o goffi mewn, ti di mynd amdani gyda coffi, so mae blas coffi arno fe. Ti'n blasu yn y fflapjac a'r icing i ti, ti'n modd? Dwi ddim rhy felus achos bod y fflapjac yn eithaf. A mae'n ysgawn. Neis. O, diolch yn fawr. Fi fath bod chi'n licio fe. A na ges i eisiau gwneud wedyn, yw chydig o gnau ar ben hwnna i addurno. A fel fi'n gweud, digon syml ydy fe, ti'n modd? Ni gyda hanner ein yr un i fe. Fi'n credu fi, dyn ni frwydr ar y dilo. Diolch, Catrin. Diolch yn fawr.